Aya ma politics yabe na chama na ground. I think some of us now we are getting fed up with these stories, comedian stories, which is going around between Mr. Mao Sampa and Mr. Chama American ground. Lelo ili lyashi nomba lyamba nokulatolokela nomba kuli ba Edgar Lungu. There is a lot of propagandas we are seeing to say, oh, Mr. Edgar Lungu paid 25,000 for these two guys. And yes, ndalama shafikile kuli ama guys ali ni 5 pin 5 pin. I think these things we are getting fed up as a member of the PF. So ine to my own suggestion yakuba ati abama guys epo bali apa pene pafola chama na America, let them stick to their words na bamao Sampa balechita fe continue fine fima politics fya na bamao Sampa rather than involving ba Edgar Lungu na bena katwishi ba father na bena nga baletontonkanya nga kukota and start bribing these other these two idiots to start giving them the money to say, okay, maybe barachita disclose ifyo fyali kumulungushi ifyo. So these guys knew to the first very place ati ifi fyo balechita ifi fyali fya bufi fyo bachitile uko kumulungushi na bamao Sampa, and then imwe guys mwambo kulafileta mu platform nomba mwambo kusokolola just because things now you and Mr. Mao Sampa has gone to sour. These things nomba imwe ba ground na bachama America fyaba kusawe fintu bafilo kumpera ka 50 pin, and today you are saying that mwarachita disclose ifyali uko teri mwarefo kona ule chipani teri mwarefo kona ule chipani, and lero mwabwera imwe mwe bantu babiri imwe bene tubiri tubantu tunono mwambo kulapanga ifyongo mwambo kulasekera kuli ba Edgar Lungu ati yo bamipere ndalama muchite disclose ife fyali uko ifyo bure mona kwati ifo tuli puba tuletamba fe imwe guys ati yo lekeni bachite disclose ife. Gentlemen, ili lyashi mwambo kulaleta ili I think kuli ifo fwe bambi tuletamba fe tali amibere bwino, tali amibere bwino. At the first place mwaletunganya ba UPND ati bale mitumo kulachita ifi, and yes, yes mwebene na ba Mao Sampa mwaliko totuma deal utwa 50 pin utotuma 50 pin ba miraire mwambo kulaleta fya bupuba muichefi. Awo lya alilwala kantu kubyansa so aleno na makalibula aletusa sana mbindi ingwiji so alilwala kantu kubyansa. Mwabakwita ba bururu, mwabakwita ba bururu baye basende bakatundu munyaure market bareto bo kuna abatoba munyaure market. Mwabakwita ba bururu butukeni ko mutawani mwe musende ko FPF nuko munyaure market batoba. Eh, awo chabipa. Abantu bachula mwe bantu bachula abantu. Eh. Ah, shikachabulanda. Enchito shishina abantu bakwata. Because at the end of the day, Mr. Longwe fino mudelanda ama voice note yareba pa platform bayatwara kuli konsoko baretwara ama voice note abafwire bayomfu abantu. We don't want this stupidity nonsense which is going on, so that ama politics nomba yambe nokulaba kuli ifi kuli aba bantu aba ifipuba ifo tafikwete obuyantanshi. Bambe nokulachita expose ati okay, this is what is happening on the ground. You know what it is. What you do in secret, God will reward it on openly. Fintu filomfwika to ifi filechitika ni ifi nefi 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 nefi. Ero bakamba icho shita chakapabula omuliro. Amona icho shita chakapabula omuliro. Fyali chitiki obviously ifyo. Fyali chitiki. For them to come out at your in 5 pin 5 pin. Abama guys bari kwa tensara. Ero nomba muri icho fine ifyo baramba nomboko naola party yo chilifi yo fad party arafi nomba ifwiririre fye. Yano tunganga tumibepa ichintule chimuna cha white ati chabola yake ati eh na tupapato akaena ati chabola yake ati eh cha red. Abana bampofu abo abana bampofu abo bamafontini yo munga kwata muri umfwira ati yo nabalanda ati yo 15 hours eh shani twala myeba bana banshi yo abo bafwayo mwakulira politics e life bekalinamo so yali bako faida ini. Ababwelela atubwelela muli bakaunda mulomo kwati chula. Chula na bakaunda eyi ilimo tulimo eyi. Pantu ko kwiminika uko kuchimona baleiminika bakaunda na chula. Eh? E chimo chine fye. Pantu tetubule ba mausampa uwo wiminina bena wamba nokushana we mwine weka. Why wina? My brother, why mwina we mwine weka? Eh? Pantu ngoleteka bwino ufwile wasuminisha fye umuntu wonse tafwile aiminina. Notulekanya owataiminine kokweta uli popular wamutamfya kamo weka. Eh? Kwatuleteka ifituntulu. Eh? Tapali nefyo baleteka. Tapali nefyo baleteka ifituntulu. That's why baleka bakoselelepo okukanya. Balefafa baleiminina beka baleteka beka. Noma ukuteka nakwena tetu tukane. Teka ngoleteka bwino abantu tetu tukanye okwiminina. Nomba oleiminina fye weka umufulo fye okulachusha abantu. Olefo oleiminina na weka oleteka fye. Uteka abantu kumunga wefwafwa. Aw my brother, aw. Chachine baleiminina fye beka pantu ba mausampa tababapenda abantu pa ground. Tababeshiba nokubeshiba ba mausampa. Ba mausampa tababeshiba. Ba ground na bachama baikalile fye okutuka abantu. Nani wingavotera? Nalanda nokulanda omwe ati tapali wingavotera chama America. Shilensela atukana chama America. Tapali ukamuvotera, tapali ukampere voti. Eh? Chama abene ba UPND balepita fye nokuipitira fye abene beka. Ndani kuvotera chama America, kuvotera mausampa. Takwakabe bonse abere muri ba mausampa abo bareyumfwa omu beshile bareyumfwa barelanda twakulanda ntababapo ba mausampa pa ground ba mausampa bali pwelo bali basula ba mausampa bapele epapwila na politics yabo kabekale fye babekale fye tulo tundalama bakweteko barelya fye n'abana n'abakashi chapwa. Tufwile fwe bantu tukwate emisula. Abana abanono batusambwisha ba utupuba baisapa balamweba ifyo mwishibe nokwishiba ati ifi balelanda ndo ifyo mulelanda ba mama ba Mavis bufi bulya beli baletalalika elyashi bwangu bwangu nendalama balibapela beli baletalalika naimwe mwiminine fye bena giraundi batukana bachita shani batukana namufumyapo nelyashi mwalepinga konse kulya kumutalalika nomba bena ground kuti mwikabatwala okuntu kuli konse mwikabachita ripoti panseli batukana emilandu yonene baleshila nama issue yakuti ati abena sampa mpeleni ndalama shandi bamone kwati bamwalukila sampa muleke ifyo mulechita ifi pa Facebook pa forum apa balishiba ukuti mwaba pa plan yakwikata abena chama panseli batukene eli nomba baposelemo fyakwa mausampa nalamusokolola nga wanje befishani miku ingalandapo ifye miku ingalandapo amwe mwe bantu bakwa Lesa twakulisha kuti tulekonka abena chama America lilya shakwa chama America lya kamufumyemo tubombeko ifintu fimbi mwe chama America engile mutuputula twese umoto nomba Lesa nakatala awe mwe bantu bakwa Lesa alatwingira omwana balatwingira mutuputula fye baleyangala fye abana baleyangala fye baleyangala fye kati tuli nbanabo. Sorry to say that. Ati mumbo pakulya nshinakwate ashintilile shilineka mwamfule fye mwambo kutontonkanya wanu sampate ushitile ticket lyandeke ule nini ka ground from Lusaka to ni nani mufile mwambo kuto pusha. These are politics. These are politics. 3 months hapa teba sonkele nganda basa. So ambeni kutontonkanya chusho mulipilile ndeke ni nani nali ku airport yesterday no kwisoko nkesa ne ndeke futi next week. So don't worry shomulela ndefo labeni kweli oli ashira ng'ang'a bakapunga nga manda mbero batupere fye ndalama ati bachama balechita apologize kuli ba mouse nomba mwenshi mwe balombera kwendalama kuilomberera mfe mweka boss wanti chama mulheni kaefo yaba group yenu boss pale bana sell out pa group pamene Chiseko cha mundende chimaseguka, chiseko cha mundende chimaseguka, chiseko cha mundende chimaseguka, chiseko cha mundende chimaseguka.